Atu fó hatene katak reuniaun ida-ne'e deskulpa. Portantu, reuniaun Konsellu de Estadu ida-ne'e hanesan reuniaun exesionál. Ne'e signifika katak reuniaun Konsellu de Estadu ninian ne'e la'ós tuir buat ne'ebé estabelese iha artigu Konstituisaun da Repúblika ninian. Maibé Na'i Prezidente entende katak importante tebetebes bolu membrus hotu-hotu Konsellu de Estadu ninian atu bele ko'alia kona-ba situasaun rai-laran ninian. Ida-ne'e mak ohin sira ko'alia i trata, ha'u labele fó sai konteúdu, tanba devér de sijilu, devér de sijilu la permite atu fó sai konteúdu reuniaun Konsellu de Estadu ninian, no mós kona-ba deliberasaun ne'ebé foti, deliberações tomadas iha Konsellu de Estadu. Karik iha reuniaun ne'e, Konsellu Estadu karik deside mós buat ruma. Ita haree katak, Señór Prezidente konvoka membru sira hotu, inklui prezensa governadór Banku Sentrál nian. Signifika katak halo análize kle'an ida kona-ba aspetu ekonomia globál ne'ebé ninia impaktu mai iha ekonomia rai-laran ninian. Ne'e duni saida mak Timor-Leste tenke halo a nivel internu atu bele enfrenta situasaun sira ba benefísiu povu ninian, no ba benefísiu nasaun ninian. Obrigada. Nada. João, João Aparecido.